Tonyanja nigo isaransiri n'abamanyi b'ekiguzi eriwo konyoria kugosemia na gukumanya iguru y'Ching'Igekero Ching'Igekero Chiomogusii agano tokurigeya mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye Ching'Igekero Chiomogusii twesemye kigusi na kebinto byale na kebinto bire twari tariki nere kera ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri mejideke 15 chia mugaso Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokeryo y'abaibuli omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana bwembe bakabolya omwana bw'enguko ngaye eyo menyete nga leero kunabalema ngaye omwana bw'enguko gatebya omwana bwembe bangaye nomenyete nga baito tetunde baba ngaye tengakelitoke moiwe Monchu muligereria naende bono na kwaliganiri aseri tukeliga lya lero buna botambe ekera tokwanira na kuligereria buno Omugusii amaete chimbo chinsoni no boroso b'Omugusii byobo asomoro buli we Ching'Igekero Chiomogusii niko na kwaligania karona ikire asensemo ya bomachoge ekera tukoligeria mange na gukwana mange igoro yo omumachoge ningo nkaya ruete na kyaberga komenya omeyo omumachoge mboro byobo obwamatu omumachoge amo n'abantu bande Chinyumba chinde nyumboro byobo abantu tikoligere naki abagambi noburayi koru machoge nakwa wabere bokorekana ayonsi ni gotogonya sanga aiga ekero na ikira sensemeya na kanyoro mugako yomo obwato bumanyi bwisaine aho chigotumanya igoro yo machoge moncho muligere bono genda gotubwati agwetera sensemo ye mtandao ensemo ya Facebook tonyore buna Ndizi TV News abege ensemo ya YouTube na boko twatu buna Ndizi TV News iritera nchinkoro kwa Vincent Onyancha keronko mwarigani umuga karibu sana umugaka asiri tukulia lero tuchikosanga mange kolende ase faida yo muligiriro Ndizi TV nabo gatebana kyokorokwa nabo igo tumanywa bwikiranu nsemo kiye tole asiri tukulia lero karibu sana mbiya mono muralia neiwe konyora manganae ewa kondoka Samson Maoto Nyamoko osomo gaka Nyamoko nali erinkorokwa naliryo omanya kande ase nsemukiye turatebe tuli bona so yo tamanyite nsemukiye ono nesenge njonte manyia buya akiyokonya kombole ringa nsemukiye erietangorokwa omugaka Nyamoko ngonde musinto Nyamoko Nyamoko musinto bwo kindo mochokoro liana mochokoro osokumonoru sokomonoru mochokoro sekerario itinde mochokoro bwa banchali monchali omache chindi bachibo kendu oyo raitengoge tago chaminta eterege sieri gesakwaku akuna manyu mache nege sakwaku nami getuka kiamo guche boli omoigwa kialera manyinga nkyo matobukale nyongo uwa omonyagenke ngereru ya omachoge akaita ona nombolinga kaita Moncho muligiri bono ngatina kwa igura senchire yibono ekero no mugaka Maoto ozenya muko na wakoro kugo chinseme chige bono ekero wesomya na gukwana mange anene igoro ye Ching'Igekero Chiomogusii mugaka tutaragenda atambe nto bwate emibayene yari gutumika iminoro bono bwate batokoroka waseke inoro ke Chagoboru moenori okwenora emibayeno yare kwenora okwenora no gukurera gachingora ekikokoreke ekenkebe muina mumura gachingora ekeyaya waenoka watabubuka wainyora watiga okay ayuda turikiri mwacho muligiri bono masemo mugaka
tigango turarigereri iguru y'umumacoge twabere tukwana iguru y'ekinyomba kinyinde guhita kurende abange nko igubare umumacoge naro umumacoge oyo ningo tukurukana ero umumacoge mochoge naro kuruku umumacoge kodo tara ikabunga kayeri eteri diarwa umumacoge ningo umumacoge noyomo w'ekinyomba Chiomogusii chinsanyi kirimo gotera nga chinsanyi isano nemo n'ensanyi eyemo y'Omogusii tari chisani kirimo na chisani isano nemo ebi n'ebyino inumo kare gotera igere chinsanyi isano nemo chinsanyi Chiomogusii chinsanyi isano nemo bono inunyumo kare gotera usene chisani karanterango gotera uko eba gotera nga chinsanyi isano nemo Chiomogusii na chichiare korenta gintu na chichiare goikaransa amo chinsanyi ngento kichinsanyi ningi okoboko gekere kwaramboire gasa mesetana akoro ku chinsanyi ejine chinsanyi asokoboko ga echi neko jiri sana nemo na kichiko wa sana nemo enyomba yo mumachoge n'ensanyi enyomba yo mugetutu n'ensanyi chinyomba chia Chiomogusii ichire isano nemo nakia kora chiatanga chinsanyi isano nemo chia bana ba Mogusii kabisa bono mumachogo oyo kuburia umumachogo oyo gagochaka omogano igagochaka korwase Mogusii Mogusii ore koroku timaite sono mareria tarinde ya Mogusii igare gweto ginya keba ngacha na Mogusii are okarangaki are gwetogia unore gokorokwa onyanja nanderie tandira okaraki gwetogia igaba gusimba bwaterie ogwetogia nerie ororera bono nyake bangacha neri Mogusii ari gwetogeria bono nyake bangacha oyo omogano bwo Mogusii igogo chaka aso monto ore korukwa oibabe oyo akagenda obutwali nontegererete kabisa oibabe ngarenga se nyomba ya Mogusii oibabe oyo akagenda obutwali kiragenda obutwalia agaite ngoge etabwate kende ngoge terikolegu ngoge njaga neiria goita so obutwali lakini akayeita engoge yekalera encherende gasorora lakini akayeita oibabe keraji kunyoma tanyora bantu akairenga kientambe atabwati mwana ekeraga sabarabi majo sino mata abarabi mbarabi ngo bayigunda abarabi usaba mawata ya baleronga abarakuri abantu bari bakorigereringa inkikere ekebe baragora bagotenga yumo chandule ekaorukanga oibabe ngo itete engoge ye nere yateneniri egesaku kiao gitarikoba naende kene agatebanga na itete engoge bono murabi akamotebia ekio gokora oibabe igokogenda origi lisankwa liengoge kere kwarigiri lisanku liengoge bakoroka egesero lakini seke Gusii lisanku liengoge elikoroku omusweta gokonyora omwana omorerereki omusweta oibabe oyo akagenda agakora una abarabi bamotebeti bamweta amanyansi bakamwebi bamweta muna bare gokora abarabi abo abaraguri bono abarigereria abarori oibabe kene kiraikanka akora buna atebetigwe akanyora omwana unanyora omwana oyo
akamorerera omusweta Sweta onkoge. omusweta neriyo diengoge nari omogitutu atoka omonyari bari atoka omomachoga atoka aba n'abana banda emo bakarererwe omusweta nakio koigwa omonyari bari agwetogi osweta ongoge omogitutu gwetogi osweta ongoge omomachoge gwetogi osweta ongoge tari ng'ebara osweta ongoge abarereretwe omosweta bw'engoge Enkoge. Yani egesero kiengoge egesicho kiengoge Elia barete. kwaigure bo Abwatire. ontegererete Kabisa. bono chinyomba eki nateba isato ekire endemo nabamo mumacha agenda bogetutu tari koborigu nsobari agenda nyari bari tari koborigu nsobari una no munyari bari agenda mumacha oge nsoba akorete ari bono abantu abakagenderera komenya asobwanchani nobomo bono omuntu uja korente irieteri mogo tebanga machoge nagenderete gukina Ono mwana bono bumugusi macho. igare koroku muchoge nabwata abamwabo omokione ore koroku kiru enyomba enene noyo mwabo ndo ore koroku muchoge noyo ndo koroku ombaba ose ombaba oyo koroku bombaba nakiego nyarekana omumachoga omwete omumachoga bona ari bune nyomba nakiomba batari bune nyomba ogotebinde omorigereria ominto omongeresa omogambi bwashaka kirabwererigwa omongeresa ngwetarenge omongeresa nero oturubani omogusii omenyete asobomo ekeracha liroba ryaito ryagusii korenge no mwaka ligacha erimo maete ligacha amagana kianda n'etano na megwanse etano n'ebere bona akaroranga gusangereri omongeresa agachete gusakura orogongo rwagusii gusangererie ebango goikabagane omogusii amobekere abagambi barabe bagusangererie ebango bakomorentera okoira sobo obotenenku bw'omogusii bona agaeta kubeka chimbebe ogoika seita okoboria akaina ikire emisongo biri byabo bare kobori ng'ambuongo ahankwangu agateba ng'atwaikire omochoge omosonga agaruka asa machoge ebintu birimo gukoroka ebingereza bine ebinga spelling akarika ng'a machoge noroche n'abantu abe bariko nanageri mbare kuigwanana na mosongo mosongo era akaigunga ekero ya materenga no mochoge era akaigunga machoge akarika machoge amangana aya abanyene mbangete mu machoge tari kuruku mu machoge igare kuruku tindi kwa weli ne manyia yona akorera tindi no mu machoge Ching'Igekero chiaye chichakirete korwa bono bakuburia rieteri muchoge kaikwari rusi wacha kuruka machoge na muchoge uyu no mwana omoke nero mokogoti ase nyombe omanene nkiru oyo kuruku mukione omosongo akarika agatuma bongeresa ase bae koroka kingi chochi na abaganira orogongo rori mebuna nabaganire eyenero kuga neye kwabori bono nero kumachoke abanyene bakanga bagaka bari abakuru bakarika ebintu imokoroka nga chi petition
bakariko kwe murungani ukagenda paka Bongereza chocho yo renge kingi enkongonta yenga kiyo igateba ekinari kire nakorire ngaki narikire wone binte bichite amarieta aya erieteri machoge igorichite kuru ase Omongereza orekoroku nyarigoti orekoroku not court nere orenta yeteri ndirweti isaba nyene kora ngino nyuweta kabisa no abu erieta machoga rikoreta ki irweti lakini abanyene barabumba bakanga pe no Mongereza ne noroche ikiare gukwana na kiakora ki na kiakwane agakora igase na akora ya Onyore Ching'Igekero ntoche gukwana kereri bagarira atoke bumachoga asere bono tari oya ikete chinyombe chiokorora echinda ase chiateire tari ororo chiarenge ntoche gukwana ayo Ching'Igekero bono ngendererie kwa igure mu machoge munachete erieta asere irwete nayo mu machogo oyo no mugetutu no munyali bali ebarenge abana banyamesanju Omugusii bana banyamesanju Omugusii nkora ngino nyuweta nkobwate kegima wana kenyoreke otoragenda tambe igo barenga abantu banyamesanju mungino mune nkajyale ngo muno omutangani mu buchaibo kono mubasi ndoje ukwana bakungu ba Omugusii barenge batano bakungu ba Omugusii ndoje ukwana kire Ching'Igekero cyagera akaraki ndoje torigereria bono enyombe yaroku machoge yawe na kutindi lakini yarukira machoge bono Mongereza oyerukire machoge igebwata chinyomba irenga inye lakini echaye burunge isatu eyakane eyacha gocherero muna tokonya kukwana kuchinse toje toyenyore bono chinyomba echinye nkiro yogorukumo kione ombaba muchuge oyogo kubono machoge muna mukare konyeroka na omochi ne rocha gocha maiga entonces korora bunagocha umonchu murigereri bono ekero gendrete kusanga mona into igo ni gotore no mugaka mauto senya muko oyibonto kusanga monere ogutuma nyigoro yumu machoge history yumu machoge no rio kwa igure naki machogo yo tarenge koruku machoge ba machoge mo bantu koruku ba machoge onte rio kugonchora na kwa not court babantu bakoka nyarigoti agahonchorana machoge utabantu koruku machoge bono rukiru machoge aigatari bo machoge tero kange tokotebaga aigantindi kantote bono abatindi mate bantoto takudra toje tororenga inki bakorukiru tindi barenge bantu bagosori toje tonyore gochinsa tokendre bono kwa igure nga chinyomba siatindi echo irenga oyo koruku machoge osokoruku machoge bono kera nyomba njabwate ebinyomba biyaye kire nyomba njabwate enyomba chinyomba chiyaye ime na chinyomba echi njabwate engencho chikurukerubo buna bono nchake chinyomba chia mochogo oyo chinyomba chia machoge bonti anji kwana machoge kiagara na ro murari mwana rire chichire inye tochakere mochoge weka mochoge machoge yoka kiagwa igure machoge okione bombaba watch na kere nyomba ne bwate binyomba biyaye turachakira ngase chimanye kandi china na inye tuyanje akere bo machoge
bumachoge igo yabwate chinyomba isana na isatu ose bwate chinyomba isana na isatu tutaragenda atambe ase chinyomba echi chinene inye echi chechi bono gwate ya machoge ombaba mochi na omokione chinyomba echi inye nkonyomera na chire aba machoge ase Gusii na bwaba mobairwe kondo yo gutwara masikani inyechi ekire chache ande chikababurabu echirueta abuno mochibi chikagenda ro chikakuna maate chikagenda ruguru chikakuna gucha chikagenda ruguru omombaba nabaruete gucha oli ruguru magena kiango digere lyo mochi igaro gemba wa nando lyo karemesa ruguru digere lyo mumacho oyo gurugu macho gechacha nando lyo karemagenche ruguru nyomba teyo etalibora igera naende kabara ruguru omochi oyo na nyome omumbaba omumbaba oyo na nyome omocho oyo chinyomba etinye ngonyomera nchire isato bono kiara gwikorusia yemo na bokonyoma bombaba onyome bochi onyome bokione igo mokione na bakonyoma korwa omumbaba omochi na bakonyoma gwetama okay bono njase chinyomba chisana na isato tochagera omachoge ntobwate inyomba yeme korokwa omugesiangi nere nyomba enene ya muchoge nero mumura omonene nere nyomba enene eye kobwati nabonda chiotokani bono omonyagenke ine nyomba ya karenga yakabene omonenti timatio sengo chibarori ejine sato omo moseri kiaikirenga inye omotire isano kiaikirere ngomorari isano omonyatacha isano nemo omokanyimbo isano na ibere mwakungu isano isato na nero ya nyaribari una nagotebi ngaigo banchaine igo barenga abamo omumura nare ochete mumachoge akamenya muna sobo kiara mumachoge noyo mwabo munyaribari akamenya muna sobo iboli ritaiyo nondata muboli ikiagera nsobo okorogu mutaranda ine nyomba echete etabwente ko bwanda akara gikonda singenche no munyaribari akasemoke akabo akamenya ikiagera nsobo okoroku umutaranda naende bwanchire muno no hari magenjero gorari yonye kubachire gucho umutaranda bona so bwango ntoligererie chinyombechi kuna tuakwana kereyemo inki yakogera enyomba ya rukumugisianki omugisianki oyo igarengo mungaini ririkare noroche rori nchi arengo para nchi arengeo tinga chiago sinchi arengeo lakini ebigis ogokorera nega sinkwarengo amasaga timadro mariri saga inki ngo anamoro mu ko busoro boli mu aira abantu amasaga na arengo ebibosanombi arengo ekebekera nchi arengeo no manyete ebibiyos oko yuarangu agarate kwarengeo n'abantu bari kumuka mambichunya bachi gokore gashiye bairane bachi gokora eyende ya nyumba bono mugisianjo yo garengo mungaini ere gari kumuka butuko gati obe korogena oreto boli bwaye
osio bosi wakia lilibo go kiamoka orosi rio bosi oso siro bosi buahe agocha kurugera abana bahe mbarara nchara ebintu biahe gare kubibanga buna bikoba butuko mambi kibogokia kakogenda gokore gasi na bari emirimo eremero beria ya nyumba akarata akorete bona abo bagacha gutabubuka nga kyoyo bonekera abande bakorera nga chinsere ngocha gusiobali kyara tinga njarengo okoira noroge no koirosie boisana orugera abana omogisankiera munaru mogondo bwareka obekenya karuga liko uchaka kuruga ubokima obwo abantu bansire korage kire bacha kumurigereria na kumuitona bakanyange gasi yaye igagokora butuko gikagera akarukunga oyo to mogosoleri igagosibokia akarukumo gisiankyo ankyo neri tukoli kobwat omogisi ankyo ankyo neri tukoli kobwat itaraji koba era buyanda bwebekire bunata kitechikoba iga karorwa uno muntu omungaini toche enyumba yomongera omongera oyo igarengo muntu mutindi ine nyumba ya macho asi nyumba jiri tiwo macho igarengo mutindi bunengera nkware komoira kiara naende garenge enyumba osomonto bwesaba tarenge kwanda kutwara ira nebusa kabwato kire litimo wekarigwa sengabi usasengera igare guita chingera nelitimo lyae kiria soire sengera igekora yakwa bakamurukanga oyo haro mutindi bunengera naende litimo lyae kiria gura asengera igegokuwango akaroku umongera umunyasaba itimo lyae litare okarake litare kokwanse timate so nobwate kubori konda timbwate kubori tochiche oyo koroku omukanyimbo ase nyumba abantu momenyete omwana nare ogwatwara omutaboboku ogotaboboka bwango ogotoma ominyoka okoiwo okorangeria ominyoka nga kitata omukanyimbo oyo nabarengega igarengo omoigweri igarengo omwororo igarengo omwango iganchete ise bono ise nerare gotoma na isoyo nabwate obugambi nero uri korangerigwa ochigosonsora n'abantu kere lingana lyakire bugeka bona kere are gutumwa igare kwa gwenyimbe yo bugambi ogenda nero oteba tata gateba iga bagochikorigereria enyimberi bateba ine yaye ikagera akarokwa omumura ogotara nenyimbo ya ise akaroku omukanyimbo umugaka watirabu umoncho umurigendo chibire bweka na mangana ni gakare gwansa kirage bono omukanyimbo mwana ari gotumuna ise kabwate nyimbo yo burayi oyo no munyeka omukanyimbo turansemo kurigereria igori omumachoge eturase nyombe ntanga ndi omumachoge machoge omonyene aigase machoge na bwate chinyomba chiaye ime aba murakwa igwa igo barenge batatu oyo mona achete maheka lakini kolende turarigeria aba bonse batatu igo turaso mumuro mutangani umuro to kurigereria aso mumuro oyo ase nyombe machoge ndubwa chinyomba chinde ime na to kurigeria eyemo ase yemo nasikie tubwate abakanyimbo na kiriteria jite na togo somo moncho murigeria togo ndo mutumo kama kutokorana tutigosanga mange toska karotengera Ndizi TV obwansu bw'Omugusii mbeyamo Ndizi TV obwansu bw'Omugusii.
Kampani ya Ndizi Shortlive nigo yakorenteire kimashini ao shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobukoreri bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumika engine na boigo ikigutumika stima nkonia bali chiriya cyo gutumika asugushyirira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu cyugwaka mache kurwegesima mbubwate kimashini cyuko na cyobunyansi chi generator chibirengo ao chi solar panels cyugo charge chi battery na koga cyumuriro na boigo chiriya cyo kubwatia mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ibiabuso n'ibintu bindi binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp cyuwaka mache icyo cyugutumika stima wose solar kuruwase chibohol ngose bisima wikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguria umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakiresime ase namba inotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inya Ndizi Shortlive ango yobo kori imirimo bwaho asogutumika kimashini cyekerero Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii Monchumurigere naende bono twirenda sentunde ya kabire kiretogane tugukwana igoro y'omu machoge aigaso mu machoge aba murakorunse mo ya machoge ego barenge bane igotraso mu muromo tangani oyubono oyugorko na machoge inse ya yanto ba chinyumba isano na isato twakoneire chinyumba isato ase enyumba ntangani koigure naki omo kanyimba achete omo gisiangyo nabande twandro mugaka ase nyumba ende enyumba tuariko genda umuralia no mo murugo kunyagenge omurugo kunyagenge abo singi boire kurwa nare nyumba yana omo murugo kunyagenge ande gakoro kunyagenge keumberi keumbere ando rukukega ngiyako garakoro kwaigo omo muroyo tarenge momura ocheche no momuro renge kwegerera enibo nkware koira nibo yae onye sekere igarenge omomura omonyasegi no nyamba no iga barimu abwatirie mangana gocha enyombe ntindi ariere mani rogoro ne nyumba y'omunyagenge nonya n'abarwani kisegi bari bakumete nonya mbono bakumete igo bakorwa ase nyumba y'omunyagenge omunyagenge oyo keumberi kega igarenge obwechinguru ori kurwanerera mu machoge birikane mogene none segi mobu enibo yinogo yari kuiru yons yagenda noje na serikali njare ngo asimo uchikoswa oneza yoji kuba igo muabu enibo yinogo yari kogenda bona se nyumba ya muchoge bu machoge omumura bweka urengene chinguru chukwira ni nibe no munyagenge akarukunga oyo nehere umanyete obumanyi woeta ongaina nonu mumanyi osome kyo mumanyi akoreteki amanyete
otumi obumanyi obw'omumanyi omubweseki igo none kire bare gukwane bagatanga renda muno gukwana n'umunyagenge igo gukanga mbuyoko matebi okoenda muino ahonchora na mangana aya ati ko yakorera seseki abweseki akaruku umunyagenge eine nyomba yemo yabamura bamuchoke ne nyumba ya kane igo umunyagenge nande no boire ikiara gare koruku umunyaseki kweta ndaba kumete ko ruguru kumete kabisa bamura abande bararire bare koruku mbaki bari n'abanyagenge bakorete barenge ose bare nonye barayire mu muronde igakoruku umunenti cyombe murango yakwana igo igere cyace ikababurabu nyagenge igere cyace ikababurabu una bana babo mweshimiwa nyangwara bararire n'abanyagenge bari mburabu bari nanda abantu abo banyagenge abamu abo mbakorete mbara njije nyombe koruku umunenti oyo igare ngo mumura okogokia abako kabako bakire barumba renge ngakomoka kworoki isamaru akorete ari barabuo igo bare kwarigani abako obwate chiunantia no mad chiunantia ngendige chiunantia nkeke igarenge kwarigania igarenge mwarigani bageni na kogosoria na bageni ubwate nkwana engi okosaka bwa mwabo ngwachire mokoyone ngwachire okogwera okogokera wono no kuru umukyoyo gogosinyu uyigweto nyakobo ina chinandi ya okuburika yogochia torabuta toragosoria toraragera lirio kagete ngaringane yarire orente linde yanya kogotebereria umunantia ina chinantia kagera garuku umunenti umuntu okogokia abageni omuntu okwarigania obwasiro obuyago chiasa abantu enyombe ndasi chinyombe chitaganda gukwana isana na isato yari kurukoma moseri tutaranda asomo moseri kuligereri na amarietaya enyombe chimbweji chiaye nkubwata chiare ngabantu barokorengana una barokirenerie na no nyambona na bakora una marieta yakaraki ale paka bono iga nyombe yo moinantie yo monentie yo moina yo monentie ne nyombe ngiya murabiri bila risko ati baba chombe chinyarukanjiro bono torigererie nyombe goruku omomoseri omomoseri oyo gisarate kia mbare gosanga na muntu igare korukunya gisieri kemo tare ngocheche egesarate kiaye igo kiare gosou no momoseri bweka igare ndete amasikani yenyomba yaye na kiwachio togo sororo onye toli omomoseri ochikorusi ingano igotata gete ingana na muntu igata geta kore ebintu biyaye kai na ende nkoro kwarenge nyakiaye moseri irieta linda koroku nyakiaye no muntu ore gokore gas ne chinguru chiaye aro siendagira yaye na ndari endagira yaye kai igonya ayo kuja kumanga ogonya gutara ngano mboche boire ngogende nyomba yo momoseri oragero ebyo mbiarenge isale genda nayo kore emirimo onyore ndagera okore ori iyere byana ende igo gare ngo muntu bwechinguru omuntu homokori emirimo omuntu ore hoserera okuriya okoebereria anyore egento ali oina ero korukungaki
omomoseri nyakiaye utare gosekera gisarate kiaye utare gosoa kuna ndonsi kware konyara okora ngaki osoa kora ngi no momoseri nagotebire nabare kogoseri onde bwensi batanchaini na mobisoye mbagusanga kogoseri inkimogusanga komo mutaiwanana inkioroche yakobore inkioroche togusangana tutaiwanaini kogoseri inchenturi amana ngakyo turasiberera tutaiwanaini kogoseri igonde bwensi kware korora bare no momoseri mbaiwanaine na kiaya muna nagotebi onya koro omonto tari ngurukorigi togokeira koboko yaya nonya mbono iga nabarigo omomoseri are kogoseria onye muigwanaini agaruko omomoseri mwancho murigeria magana makongo tonda se nyombende enyombende ndatebe ne nyomba yomumura okoroku omotire erieto motire igori korwa ase ogosirwa kororore etiro yeritoke esiro ase ko tasiri toke garende esiro yasira litoka rindiwa yasira litoke riri ndiwa tarenge omumura ogokira ekirabwato abakon igarenge omumura ogwake ryogi nkonye naende igarenge gokwana butaba timadio sino manyete butaba inki ni maete omuntu gotutura obutaba no muntu gotutura omuntu tare gokwana buyo igwengi agokwana buya agotutura yani enchirende none kiare gokora nabare korangiringa minto nyene kiaga koros nchumbu kiare are gokwana butaba mbwate siegasi wana ndwanya wasako butabobu bakomubwate ono muro omutire oyino omutire tabwate mangana nonde igarenge nyabwanchani ore ere are kwarigani kero omonto ase keria gokora nabenge nyombe gwateba omonendi oyo omutire no omonendi abantu aba baba igona aganeti ogokonya ase mirimo ende yonsi agokora akaruku omutire nyagosirwa oyo ogosirwa oyo gokonywa ona ngora rora abantu ababutaba ekero komonyora gukwana gokoigubuya una kongusomo embe yongusa kabisa origiri ngana yo chikolibeka ande ta kona changa goikari rigi pakakali kwane ndi musinya pakali betere pakaliche igarenge butaba wa tinyumba Chiomogusii mwamochoge oyo mochoge ime yabo machoge umwancho muri geto ntoko kwaniraga hekera to kumanya na kimuchogo oyo chinyumba nchi yarenge ime twakore sana iso ya ntogenderere twakwanira umunyatacha munyatacha tarengo limuntu lyabantu none riterio ko umunyatacha nonjiro ko iguka neri muntu geteri yarenga no tindali ho muntu urengo monene na bondo chai nkuare kumunyara meni enyameni mubara umuntu egaito ko mubwani umunyare ibarato dia yarenge linene isago tachense ge konyagera igare kutakira agale umuntu urengo umutambi kware kurigereri kwoboha naendo monene kemubere umuntu urenge matacho ala neri kamuntu rijire matacho rijire bo ligo tachaiga naende urenge umwenenu obona umuchando meni gagasokire abetire gete kiayense gasacha nkayo karenge ugoye gete kyo ngagende gokore meni no mutire
omo agenda okora emeni no munyatacha umunyatacha umunyare yarengi omonene limuntu linene matacho akabako kunganaiga yaro kubwa kumira kunga papa igo waire akaro kunga kai oende si matacho matacho nyare ngoyoet matacho wande bagoro kumako wande baro kumuna bagoro oinero ore koroku umunyatacha orengo mwenenu ase chisegi chiare na chiumu abamuraba mu machoge bare koliginga ochira onyatacha ochira ese gima ya koreka ese gima igare kubwata ayatoba so bibiri nga goliat igare kubwata kamuraiga omochaka chikukuchimui akabakwa umunyatacha kubwata gutacherense ogende ase okogenda guchi igo no muntu utare kubu esegi yaye segi yaye nkware kuyebwa togenda oyu mochoge tokurigereria oikire tweke chomba iranga sana na iranga sana iseto sana ibere twatigairi enyombe korukwa mwaku abo bado mwa mochoge atore mwa mochoge traso mwa mochoge to maiko kwane ngana yo mwario mwaku oyo na barabugo barogetwiriete elio isa ayakubwatya noro chadio borabu na kare bantu mbarenge bange none kero monta akure simye chimo wakarero nchiarengo retiechi nchiarengo tibiechi nchiarengo abande bare kurigereria rioba bakoro mukubinyongo etana ine rioba batebo monto monene nagakwete baanza kubora buri kayoyo saga karataki agakwete bategerera endo kiari gwaku nekunu ndende umuntu nagakwete ose bayiwengoma bamanya umuntu monene nagakwete mwakumwebono nero nyasaye ngoro tata aete kegwa kyuwaka ekumu ebe nesegi nabo bare gukura nabo bamanyete eriogi rikuchiare wage gumuniki eriogi abantu baimokinga nkieke bakogenda banyore nesegi ose banyore no muntu okure abagusi bagoteba nga nere umanyete kubugi engoma nere ubwate ebiranya none ebyesegi oyimwa mwaku nere umanyete kubugi nonya nebi ebitureri byesegi ndobwate getureri kyomoyaga ndobwate getureri yesegi ndobwate kuwi yesegi ndobwate kuwi yo muntu okure ababono nabo bamanyete kibakire umuntu nabakumanya umuntu okure kibakire nabo bakumanya nga chombe cheibiru munabona umuntu okure tokora haya ekuinero yare guku namangana ndamentu kainda che kainkoba uwe yangoki wane chombo go chiachira bwati amakori yangoki bayunga eyo nekui yo boibi wono mwakungwaba na bamanyete gukora ibyo ekagera bakarukunga mwakungu moncho muligeri bono ekara tonya gusangamo naye nkagete na ichine chinyomba isano na isato ase muchoge
Bono Tutaragenda enyombende. Enyombende y'omoerio. Ni nyomba y'omutaranda. Omutaranda. Ndirio muchakano nkwayo ngatebanga omutaranda oyo okoiburu kwae kwarenga nyaribari no munyaribari lakini asinge chinyombe chisato chiarere tu musweta hone kwenyora situanserete bakagenda gukwani somoke abo machoge magenje ruchario ne gwajira kwanda guchichitago urigereri ngumbuari bari n'abataranda baba ira abange bakanyorana utata moke iseito intuno usweta ngoge oyo ntata umwana osokoro yaito twaikira onye no boe wokolisi mboreo endagera yokoria nero ogotwara kwera mani chinyamajirigera mani nchireo bakebori kaibagochi bagatebu nkamore menya naho bamenyete mpaka bono iga nsobo bare mbanya kurwo ikiera nsobo ntwanchaine nanda abaya banta abaya bogokumi nabwo bago iki kinyomba kianda kirebo machoge ase muchoge yo muchoge beka to akwanire beka bweka igondo tegreti abande batatu Monchu muligere bonekero ntoko sangamura into igo togendrete kukwana mange igoro yo omu machoge oyo kajiarwete tare korokwa machoge kwa igule buna bwente korokwa lakini kolende ha murabaye mbarenge bane twakwana omu muro mutangani okorokwa muchoge ero itu akorere omonchu muligeria tochikoligere nando omu muronde noyonde nabo igo nenyuomo asobo imeno bwagare cyomba isana isatu ngunyumera ntiyarengi cyomba isana isatu ngunyumera ntiyarengo mugaka sinyombe isana na isatu to gukora abana baho banywomerana bakunyomerana bono ne gikiyare gonyomerana bara abana banginomo igo bono umuntu rusino mutaranda takonyoma nakitokoroka sinyombe kiri gotoka mutaranda nagotebi no munyaribari igana bakunyoma sechi na bakunyoma ise kotaka akibondo buate ekire myaka konya kogenda ndo buate gendo gekurukunga ekemeru Chiomogusii maite so maite kemeru no mwana olia mongina kwanyomete ugacho bwato mwana ugacha nere ikira ikirenka abandi bona ntari kurukukerentane abandi bakumurukire taribe nekere ribe Mogusii atagwena tyo koraki abandi kumurukire kemeru gachiro merirwe obeire ubwekenyorekyo okine ire kenyorekyo osome ire kenyorekyo bona umerirwe ncherendo obeire urimo koroka ibisongo bino nguri kino umerirwe kine kemeru borentane buri bwamerirwe mboyo bono igonye mbechi banta isana isato njiri kunyomerana ya njiri kunyomerana aba gusiba manyo moncho muligero bono sito kwana mange wekirabuti gatokoro murobere asiri tukori yarero korende gwikie gocha ndori gochi kogenda nsemo koligereri nyombende etogotigara asomo machoge yani asomo nonde to be continuing Igo toko chikogendera tosaso mu muro kabere toso mu muro ya gatatu no yoka no chete mageka ni ngoyo torigereria aso bwamo torigereria chinyombe chime ntobwate chinyomba chinde ime yabo naboigo oboraikuru machoge chinyombe chichionsi kayabara ibarure bariba gambete abagambia abakoro nago ikabon bariba gambira kuru machoge bia mona soko sangamo ni chumo chumurigeria genda go tobwate wetera Ndizi TV ensemo ya Facebook Ndizi TV News naboigo bono YouTube Ndizi TV News bia mona mwaka maoto so mwaka nyamoko asokiri bagari yao ntumena ndenga kiende tokwana mange twesemi bia mona mwanya gitinge asante sana umwanchu muligero ngo ikiraga buno ngo ikomweryo ngote babuna gendera gotengera Ndizi TV ritera nenchinkoro kwa Vincent Onyancha tenga kelito ke moiwe